Nā, kua hipa te 15 tau, ā, e tū ana ia hei mātanga reo, hei poutoko hoki mō te whakarauoratanga o te reo o Ngāti Kahungunu. I te wāhanga motuhake o He Mumu Reo, ka kōrero mai a Tā Tere McLeod mō te whakawhanaketanga o te mita ake o Ngāti Kahungunu. We claim that Māori educational underachievement can be traced directly back to the decision to educate Māoris only in English. It is high time civilised multicultural attitudes took over from the ignorance born of white racism. Pērā i ō whakaaro i tērā wā? Me mihi au ki taku taha o Te Arawa, nō te mea ko tētahi karangatanga korou o mātou nō Ngāti Rangiwewehi me tōna wahine ka noho mai hei tungāne ki tōku kuia i tērā taha ōku. Ko Īhara mai ki a, ki, ki Ahitereiria, 15 pea aku tau, ana, koia i kite i tētahi pito mate i roto i a au. Ka mutu ko, he wairua pākiki hoki tōku i tērā, pīrangi ana au ki te mōhio ki, ki tērā mea, tērā mea, tōku whakapapa, ko wai wēnei tīpuna, nō hea au. Ana, nā rāua i whakatō te kākano, 17 aku tau ka mutu tāku kura, ka neke mai au ki taku taha Kahungunu nei, ki taku kuia, te taha i taku whaea. I a au i hara mai ra, ko hau te mutunga mai nei o te kuare ki taku taha Māori. Ka mutu, ka rongo e mēnā i te ahi, ahi te reire ana tonu te tangi o taku reo i tērā wā. Engari, i a au i hara mai ki konei, ā, Well, ka, kāre, kāre e mahara e mate ana te reo. Pēnei au e ora ana te reo, kia āhua matatau haere nei ka kite ake au i te tino hē haeretanga o te reo ki roto i tēnei taha ōku. Me te, me te mihi mai a, a aua koroua ōku i roto o Te Arawa. Ka mea mai rāua, mēnā koe i haere mai ki tēnei taha, ki roto o Te Arawa, e kore e rite tō whaihua pēnei i a koe haramai ki Kahungunu nei. Engari, ā, ā, kia āhua matatau nei, ka, ka kite ake au, oh, e raru kē ana te reo i konei. Nāwai, nāwai, kua hipa nei te 15 tau ko hau e noho nei i tēnei tūranga. Nōku te waimaria. Āe, ko tōku moemoeā mō, mō, mō tēnei iwi ōku o, o Ngāti Kahungunu nei, ā, kia hoki mai anō te reo. Ko hau e mōhio ana e kore te reo Māori e hoki mai anō hei reo matua mō Ngāti Kahungunu. Ko oma kē te hōiho. Engari, e whakapono ana au ka taea te reo te whakahoki mai hei reo matua ki rau, ki waenga i ētahi hapori, ki waenganui i ētahi tamariki, kia kore ai te reo e, e, e memeha. Kua rima reanga ināianei ētahi whānau e kōrero Pākehā ana. Nō reira, he mahi, he mahi uaua ki te whakahoki mai i te reo kua mate i roto i ētahi hapori. Engari, koira, koira tāku i kī rā, i ētahi wā, kia ngaro rawa tō reo, katahi anō koe ka tahuri ake, ā, ki te whakaora i a ia. Ko te mate nui ki a au, ā, ā, ko te whakarato mai i ngā, i ngā tamariki me te whakatipu i tētahi, i tētahi reanga kōrero Māori hou. Kia, kia hāngai ai te ao ki ō, ki ō rātou ao. Koira te mea nui, ki te kore hāngai ki ō rātou ao e kore rātou pirangi te reo. Pēnei i au me āku tama e rua. Tā māua pōtiki e rima tau te pakeke, mārama ana ki tōku reo, mārama katoa ana ki āku kōrero ki a ia, engari ka kōrero Pākehā mai. Me taku riri, me tana mōhio, mā tērā e riri ai tana pāpā. Koira ki au, koira ki au, koira ki au te mahi nui mā ngā iwi. Kaua tātou e pōhēhē ana, e mōhio ana tātou ki ngā hiahia o ngā tamariki. Nō reira, me haere ngātahi, me tipu tonu te reo, Me tipu hoki nā tikanga. Nē, kāre taea te, ahakoa taku pirangi, ētahi tikanga kāre taea te pupuri i roto i ēnei rā nei. Whakaaro ana e haere nei te 100 tau ka pēhea te reo, ka pēhea ngā tikanga. Ko te kōrero hoki a Tāwhiao, nē, ki te kotahi te kākau o Kāwhati. Engari ki te kāpuia mai ō tātou kaha katoa, tōna tikanga e kore e whati. Ko te mate he, ko te mate hoki, nē, kua tū tēnei iwi me tōna mana motuhake, me tōna reo ake, Me taku whakaaro, e tama mā, he tokoiti rawa tātou kia pēnei tō tātou wehewehe. Ka mutu ko te reo o tērā iwi kāre i tino rerekē ake i tōku. E mārama ana au ki te reo o Tūhoe, mārama ana au ki te reo o Te Tai Tokerau. Ahakoa kei reira wētahi kupu i ōna wā, mārama ana au. Nō reira, kāti tā tātou whakawehewehe i a tātou mō te mana motuhake te take. He nui ake tēnā, tēnei kaupapa i ngā mana tangata. Koira taku moemoeā, e, pēnā ka riro mā Kahungunu e ārahi, a kāti. Nau mai, nau mai ngā iwi, kia kotahi ai tā tātou karawhiu. Kua roa tātou kora mō te kotahitanga, mō te aha nei, engari mō te taha ki te reo, e whakaae ana au ki te kotahi mai tātou. tōna tikanga, ka ora rawa atu te reo. Tōku moemoeā mō tōku reo, kia whānau mai āku mokopuna, ka kōrero Māori aku tama e rua ki ā rāua tamariki. Koira taku, koira tā māua rautaki ko taku wahine. Ko te kupu tuatahi ka makere mai i te waha o wā māua tama ki ā rāua tamariki, he reo Māori. Ka mau ko tērā hei reo matua ki waenganui i a rāua me āku mokopuna. Kei reira te oranga, nē?